Hanner awr di chwarae ar y graig Ben Wyn a'r tafliad hyd i fewn i'r cwrt i'r Derwyddon. Y bêl yn rhydd a George Harry yn rhwydo. Ac mae'r tîm cartre ar y blaen. A gôl gynta'r Derwyddon ers mis Ebrill, 7 gêm heb sgorio. Amddiffyn bler gan y Barri, y bêl yn bownsio ddiwedd yn y cwrt cyn i Harry rwydo'i gôl gyntaf i glwb newydd. Chris Hugh ar arwydd at y postyn, gosod me'n mynd a Cain McLagan oedd ar peniad a mae'r Barri'n gyfartal. Gôl gyngrair gyntaf, Cain McLagan y tymor yma, seren y Barri yn rhwydo. Derwyddon 1, y Barri 1. Chris Hugh mentro ymlaen, mae Marcus Day yn cynnig ei hun allan ar y chwith. Day yn torri nôl ar y droed dde yna, Day ar croesiad a Jordan Cottrell oedd yn cyrraedd a'r peniad yn taro'r trawst. Cottrell a'i ben yn ei ddwylo, mi ddyle fod i rhwydo. 70 munud ar y cloc, Cottrell ar gic rydd i'r Barri. Tony Davies yn penio allan, Day ar y cynnig cyntaf. Ond y Derwyddon yn clirio am y tro, mae'n ôl gan Jordan Cottrell. Luke Cummings allan ar y dde, y cefnwr yn croesi. Clayton Green yn codi ac yn penio'n wych i gefn y rhwyd. Ac mae'r Barri ar y blaen. Cummings ar croesiad, Green yn penio, gwych gan y Barri. McDonald, Cottrell di mentro lawr y chwith, Cottrell yn gryfach na Buckley, a mae McLagan yn rhithro mewn i'r cwrt, ac mae fewn, mae'n drydedd i'r Barri, ail o'r pnawn i Cain McLagan. Doedd hi ddim yn drosedd gan Cottrell a'r Buckley, oedd o'n gryfach na'r amddiffynwr, a oedd McLagan yn fwy penderfynol na neb i gyrraedd honna. Day allan at Cummings, digon amser, codi ben, y bêl yn gwahodd, Green i'w ffenio hi, dyna ma'n i wneud! A'r bêl yn hedfan dros Ben Jones i gefn y rhwyd, peniad ardderchog gan Clayton Green, 2 i Green, 2 i McLagan, 4 i'r Barri.